Пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Раҫҫейре культура ӗҫченӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Олег Николаев библиотекӑсемпе музейсенче, архивсемпе театрсенче, культура ҫурчӗсенче, ӳнер шкулӗсенче тӑрӑшакансене уявпа саламласа вӗсем илеме курма вӗрентнине, тӗнче пуянлӑхне уҫса пама пултарнине палӑртрӗ. Культура ӗҫӗн пархатарӗ пурне те кирлӗ. Уйрӑм ҫынна та, халӑха та, патшалӑха та. Унсӑр аталану та пулаяс ҫук паллах. Ахальтен мар Раҫҫейре культура тытӑмне вӑйлатма наци проекчӗ пуҫарнӑ та. Вӑл пулӑшнипе Чӑваш Енре ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ культура ҫурчӗсем ҫӗклеҫҫӗ. Ытларах пайӗ, паллах, ял тӑрӑхӗсенче. Киввисене юсама та, вӗсем пурлӑх тытӑмне пуянлатма та пулӑшать патшалӑх проекчӗ. Ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи фестивальсем, уявсем иртеҫҫӗ. Культура тытӑмне тӗрлӗ енлӗн аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш автономине туса хунӑранпа пӗр ӗмӗр ҫитнине халалланӑ ҫулталӑкра тума палӑртнӑ ӗҫсем тата та нумайрах. Хамӑр республикӑра кӑна мар, ун тулашӗнче те. Раҫҫей бюджечӗ кӑна мар, Чӑваш Ен хысни паракан нухрат та ӳссех пырать. Театрсене ҫӗнетме, ялти культура вучахӗсене тытса тӑма, ӳнер шкулӗсене аталантарма укҫа-тенкӗне ҫителӗклӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – культура сферинче ӗҫлекенсем ҫитменни. Культура министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра иртнӗ 3 ҫулта вӗсен йышне 22% чакарнӑ. Паян ку тытӑмра пурӗ 3400 ҫын шутланать. Культура ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне пысӑк йышпа анлӑн паллӑ тӑваканччӗ. Кӑҫал акӑ тӗнчене хӑратакан чир-чӗртен сыхланмалли ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса ирттереҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хӑйӗн кулленхи ӗҫ вырӑнӗнче. Театрсенче те куракансем ҫук. Артистсем вара кулленхи ӗҫрех. Сцена ӑстисен пултарулӑхне онлайн-меслетпе интернет уҫлӑхӗнче курса савӑнма пулать. Музейсем те тӗнче тетелӗнче куравсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.